M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonsenu pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri, Tuesday, pa 13 January 2026. Monga tinayambira dzulo timanena kuti ndi mulungu woyamba wa chaka. Tidakali mulungu woyamba wa chaka, ndipo tikuwerenga kuchokera pa chaka chachiwiri, year 2. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel, mutu 1 ndi 9 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alfred James Phiri kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera, mutu 1 ndi 21b mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Lekaleka kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba a malemba oyera. Mawu a buku loyamba la Samueli. Tsiku lina iwo atatha kudya ku Silo kuja, Hana adayimirira nakapemphera. Nthawi imeneyo nkuti Eli wansembe uja ali pa mpando pambali pa khomo la nyumba ya chauta. Hanayo ankavutika kwambiri mu mtima mwake, ndipo adapemphera kwa chauta, akulira ndi mtima owawa. Adalumbira kuti, Inu chauta wamphamvu zonse, muyang'ane kuzunzika kwanga ndipo muyankhe pemphero langa, osayiwala ine dzakazi wanu. Ndithu mukandipatsa mwana wamwamuna, ine ndidzamupereka mwanayo kwa inu chauta masiku onse a moyo wake, ndipo pamutu pake sipadzapita lumo. Iyeyo akupemphera chotero pamaso pa chauta, Eli ankamuyang'ana pakamwa. Hana ankalankhula chamumtima, milomo yake yokha ndiyo inkagwedezeka, koma mawu ake sankamveka. N'chifukwa chake Eli adamuyesa woledzera. Tsono adamufunsa kuti, Mayi, kodi mukhala chiledzerere mpaka liti? Pitani akayambe watha vinyo mwamwayu. Koma Hana adamuyankha kuti, Iyayi mbuyanga, sindinamwe vinyo kapena chakumwa chaukali chilichonse. Munthune ndili ndi chisoni choopsa. Ndakhala ndikulira kwa chauta chifukwa cha chisoni changachi. Musayese kuti ine mdzakazi wanu ndine mkazi wachabechabe, pakuti nthawi yonseyi ndakhala ndikululira kwa chauta nkhawa yanga yayikulu ndi zovuta zanga. Apo Eli adamuyankha kuti, Pitani ndi mtendere. Mulungu wa Israeli akupatseni zimene mwapemphazo. Tsono Hana adati, Mundikomerebe mtima mdzakazi wanu. Pompo mkaziyo adachoka nakadya, ndipo sadaonekenso wachisoni. Mmawa mwake Elikana ndi banja lake adadzuka mmamawa, ndipo atatha kupembedza chauta, adabwerera kwawo ku Rama. Elikana adakhala ndi mkazi wake Hana, ndipo chauta adamkumbuka Hanayo. Motero Hana adayima, ndipo adabala mwana wamwamuna namutcha dzina loti Samueli, kunena kuti, Ndidachita kupempha kwa chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Onsewo
adapita ku Kapenawo. Tsono litafika tsiku la Sabata, Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuphunzitsa. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri chifukwa ankaphunzitsa moonetsa ulamuliro, kusiyana ndi mmene ankachitira aphunzitsi amalamulo. Nyumba ya mapempheroyo mudalowa munthu ogwidwa ndi mzimu omuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, kodi takuputani chani, inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani, ndinu Woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu omuyipitsa uja udamugwedeza kwa mphamvu munthuyo, ndipo udakuwa koopsa nkutuluka. Anthu onse aja adazizwa kwambiri mpaka kumafunsana kuti, kodi zimenezi nzotani? Zophunzitsa za mtundutu zimenezi, ngakhale mizimu yoyipitsa anthu omwe akuyilamula ndi mphamvu, ndipo ikumumveradi. Mwansanga mbiri yake idawanda ponseponse ku dera lonse la ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu akuyilamula ndi mphamvu, ndipo ikumumveradi. Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu akuyilamula ndi mphamvu, ndipo ikumumveradi. Akunena ndani? Ndi Ambuye Yesu Khristu, amene ali m'nyumba ya mapemphero. Gaza kuti tione poyamba za nyumba ya mapemphero imeneyi, kuyerekeza amene tinayambira, amene tinali limodzi dzulo kumvetsera za ulendo umene timayenda inafe timapita ku chechi. Ndi timaona magulu amenewa Ambuye Yesu akuyenda akuyitana anthu munditsate. Tinaona gulu la family ya Elikana akutengana ndi ambanja mwakemo akupitanso ku tempile kukapembedza kukapemphera. Ambuye Yesu dzulo limene akutangoyenda mbali mwa nyanja, koma lero akutiza kuti ali m'nyumba ya mapemphero. Ine ndimaona ngati kuti anthu amene timapeputsa nthawi zina nkhani ya mapempheroyi ndi kuti timasemphana ndi madalitso akulu. Lero tiunike mphamvu ya pemphero mogwirizana ndi kupemphera ku chechi, kukasonkhana ndi anzathu kapena kupita ku tempile, malo amene ali oyikika kuti awa ndi malo opatulika opempherera. Ambuye sanali mwana wa Mulungu, sanali ngati ife, ndetu Mulungu amayenda nawo paliponse, koma taonani amakapezeka m'nyumba ya Mulungu. So ngati mwana wa Mulungu akukapezeka m'nyumba ya Mulungu, ife tilekeranji abale yanga? Kenaka nkhani ya mapemphero tsogoloko tikumana ndithu ndi Ambuye Yesu akupempheranso mwapadera. Koma pano tione mmene akuchitira Hana, chitsanzo cha Hana mmene akupempherera wafika ku tempile. Hana akupemphera akuonetsa kakhalidwe kena kake mmoyo wa mapemphero wake. Akutiwululira mmene akukhala ngati ali pa conversation akucheza ndi wansembe amene ali mu nyumba ya Mulunguyi, Eli. Akuti ndakhala ndikuwulula kwa chauta nthawi yanga yayikulu, ndipo nkhawa zanga zazikulu ndakhala ndikumuwuza, ndi zovuta zanga zonse ndakhala ndikuwulula kwa chauta mu nthawi yonse imene ndakhala kubwera kuno, nkhawa zanga komanso zovuta zanga. That was a prayer limene linali pemphero, kumukhuthulira chauta nkhawa zovuta zake. Ndipo mukhuthulira chauta chimachitika ndi chani? Akuti mmene ali ndi mawu a Mulungu
akuti adapemphera kwa chauta ndi mtima wowawa. Abale anga, timadutsa mnyengo zosiyanasiyana, timadutsa munyengo zina zimene zimakhala zokhaulitsa kwambiri. Anthawi zina kumaganiza kuti ineyo ngadangofa, zimafikadi nthawi zoterozo. And no wonder mwina anthu aja amadzipha, amakhala kuti afika pamenepa ndi agonjetsedwa. Of course woyipawo alowererapo pamenepo pakuti uyudi angofa, koma we don't have any power upon our lives because moyo sitinadzipatse tokha, alitipatsa ndi Mulungu. Nde tilibe mphamvu pa moyo wathu kuti tiuchotse, koma ndikungofuna kuti mudziwe ndiponso muzindikire nthawi zimene zijazo zimene timadutsamo zowawa, zokoma kuti Ambuye chifukwa chani. Zimene zija tiyenera kuziyika mu pemphero ngati mmene adachitira ndani? Hanayo mzimayi. Tisayiwale, tikumbukire kunena kuti akuti chaka ndi chaka Elikana mwamuna uja amapita kumene kukapemphera kukapembedza ndi banja lake. Ndiye kuti uyuyu mzimayi Yohana amakhala kutula zimene zozo chifukwa kuti kwa nthawi amakhala kupita kumene kuja kukatula nkhawa zake kwa Mulungu chaka ndi chaka. Ndi tsiku ilili ati Eli wansembe amene anali uko adamuyesa kuti waledzera. Adamuona zimene akuchita fati pakamwa pokha ndi pamene pamagwedezeka. Ndi anaona inu ngati mwachitako chakumwa ichi tapitani mukabwerenso mawa chakumwa chivinyoyo akakuthereni kaye. Koma uyo akuyankha kuti iye pamene akummasukira wansembe nkundinena zimene zikuchoka m'moyo mwake. Ndakhala ndikumulirira ine chauta, ndili ndi nkhawa zanga ndi mavuto anga ine. Akumasuka kwa wansembe amene akumupeza ku tempere kuja. Ndi pamapeto pake todziwa zimene anena wansembe, pitani zimene mwapemphazo chauta akakupatseni, akumpatsa madalitso apadera. 2 weeks ago timachita za banja loyera, family ya Yesu, Maria ndi Yosefe. Nawonso ankakonda kupita ku tempere. Timva pa 2 February chaka chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu adapita ndithu kukampereka mwana Yesu. Timamva pa Luka 2 paja mmenenso Ambuye Yesu adapita nawo ku tempere adapeza kuti adasokonekera kumene kujako. So iwo ajabwera 3 days ono kuti mwana palibe. Adali ndi chizolowezi chomapita ku tempere. Kodi mabanja amene tili nawo timazolowera kumapita limodzi ku tempere, kumapita limodzi ku church, kumakachisi osiyanasiyana? Kupemphera ndi banja abale anga sikupita pachabe ayi. Kumabweretsa madalitso ochuluka, kumabweretsa zabwino zochuluka. Taonani mmene awa apita ku chechi, wakhala ngati wanyogoderedwanso ndi wansembe ali ku chechi. Inu mwaledzera dzipitani mwakhuta. Munthu ovutika kale akulira akupemphera mwa mtundu wina chifukwa kuti zikuchokera pansi pa mtima akumunena kuti waledzera. Ena abale anga tikamakhala ndi mavuto osiyanasiyana ndi zipsinjo timasiya mpingo. Ena timasiya kupita ku chechi. Ena kuwafunsa kuti inu 2 Sundays sinakuoneni ku chechi. Iyi m'bale wangu akanadziwa mavuto ndikumana nawo ine pa khomo pano, ndichito sowaya ndiwo geni sikuyenda chani sichikuyenda, ndidzipita ku chechi. Ena tilipo anthu chifukwa kuti tikumana ndi mavuto m'banja, amuna anga ine sizikuyenda, ankhalire chiledzerere ndi ndikapemphere kuti zinthandiza bwanji. Wina akazi anga asinasiye kundimvera panopo basi chifukwa ndangoyamba mowa basi chifukwa sindipita ku chechi. Ena mavuto tikulephera nawo kupita ku chechi, zipsinjo zimene tikumana nazo. Tikakufunsani ena kuti zili chonchi tikalandira mungati nthawi zina nkhani ngati zimene zikukafunsa mana kuti bambo simukudziwa chimene mukunena, mavuto amene ndikumana nawo ine sibwezi mukundifunsa zimene zondikhaliranje ku chechi. Kusiya kupita kumphakati chifukwa tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Abale anga, Hana akhali chitsanzo kwa ife. Chifukwa cholumikizana ndi banja lake amapitabe ku chechi kuja kukatula nkhawa zake. Hana amakapempherabe ku chalichi. Ndipo tiyeni tizindikire kuti nthawi zina tizimasukirana ndi atsogoleri athu, ansembe athu, kuwauza nkhawa zimene tili nazo, atithandize kupemphera kwa Mulungu, atithandize kuti tiulira nkhawa zathu kwa Mulungu. Nzoona ngakhale kuti anthu ena atinene ku chechi palibe amene amachita oni mpingo ayi. Tisasiye ndi kunyanyala chifukwa cha anthu amene akutinena ku chechi ndikapempheredwe kathu. Kunena kuti ifeyo mwina tikudzipereka mwapadera, tili mbungweri, chilipo chimene tikufuna ifeyo chimene anthu ena sakuchidziwa. Tisanyanyale chifukwa cha kunenedwa ndi anthu ena ayi. Mu nthawi yomweyo tizindikire kufunika kwako kwa mpingo. Ena ndithu
kufunika kupita ku chechi mana urayi ine bola pakhomo ndi mulungu wanga, bola ndikupemphera ndi mulungu wanga. Besa pemphero ndi mulungu kulumikizana iwe ndi mulungu wako. Abale anga tidzasemphana ndi amalipiro. Onani Hana akukapeza chimene akuchifuna chifukwa cha ku chechi kumene akupita, akulandira madalitso kuchokera kwa ansembe. Nimafuna kuti anthu muzikumbukiranso Thomas Didymo chifukwa sanakhale nawo ndophunzira aja anakanika kukhulupirira kuti Yesu adawaonekera anzake, adasemphana ndi amalipiro. Tiyeni tikonde kumakakhala ndi kupemphera nawo anzathu limodzi ku chechi. Kenaka abale anga zopsinja zimene ife timakumana nazo kothera kwake ndi ku chechi. Taonani ku tempele ku sinagogue kumene Yesu anapita wogwidwa ndi mizimu yoyipa akutulutsidwa chifukwa akumana ndi Yesu kumene koko. Nthawi zina nkhawa zathu zimakatha chifukwa chopita ku chechi. Osangokhala pa khomo ayi mungambe kukhala ndi maganizo ofuna kudzipa olomukwiye olomutani kokatetsera nkhawa zathu ndi kwa Mulungu. Pitani kumpingo, pitani ku chechi, pitani kumphakati kumene kuli mapemphero, pitani kamveni mawu a Mulungu. Feel God's presence when you go to church. Feel Christ's presence. Mzimu woyera akufungatireni nthawi zonse mukapita ku chechi. Ena amaseka anthu ena mutaya nthawi ukakhala overnight ku chechi ndikamaona ngati divine mercy mtima woyera aja mabungwe amene amatha kukapembedza usiku wonse. Osaziphweketsa abale anga zimene zija. Ena tikupulumuka chifukwa cha mapemphero anthu ngati amenewo. Tiye tikhale nako kukonda kofuna kukhala m'nyumba ya Mulungu nthawi zonse. Salimo yathu ikutiza zimenezi. Ndi madalira Mulungu, ndi madalira kwa chauta amene amandiyankha ndikamulirira nthawi zonse. Ndithu ndikuwuzani abale anga monga mmene adanenera Hana atapatsidwa zimene anafuna, ananena ali mu tempele muja kuti ndidachita kumpempha kwa chauta ndipo Mulungu wandipatsa. Samueli atabadwa akubwera mkapanga kino ndidachita kumpempha chauta ndipo anandipatsa. Don't underrate the power of prayer. If the prayer is offered ndi mtima wonse Mulungu amapereka abale anga. Muchite china chilichonse chimene mungathe kuti inuyo kulira kwanu kumveke kwa chauta, ndipo musadandaule ka munthu akusekani kakuti nini inyo mudzipereka kwa Mulungu. Chimene ndimakondoseka so ine njoti amatiseka ina ansembe mpaka na usembe siyana zokukwatira zomwezi chimene nyonyo chimene ife tikufunira Mulungu. Pajambo Yesu anena kuti ena adasiya zimenezi for the sake of the kingdom of God. Nde inuyo osamadandaula kuti anthu akusekani chifukwa mudzipereka mwapadera kuzampingo. Ayi, limene ndi pemphero lanu ndipo Mulungu akupatseni zaulere zimene inu mumazisowa chifukwa chakulira kwanu, chifukwa chakupempha kwanu kosatopa pamaso pa Mulungu. Mulungu akudalitseni nonse nthawi zonse. Amen.